В ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Miłość naszego Knieza Jezusa Chrystusa, a lubość Boga Otca, zgromadność Ducha Świętego, bądź z wami wszystkimi. Luba Wasadal, lube dzieci, mamy dżęca przed ołtarzu, a jeden symbol. Jeden symbol, który znajecie za lubość. Ale lubość jest trybna za to, że so dżęca Jezus Chrystus modli, żeśmy będziemy w Ewangeliu słyszeć. Za jednotu. Jednotu trzeba lubość, a lubość trzeba pacie, co by ona obstała. My chcemy zromadnie so pomodlić o sobie nikę w tutych dniach przed światkami o tutego ducha, któryś nas chce napełnić, so bychmy mogli tak być na końcu, kajż Jezus Chrystus sam, pełnie lubości, Boje wódcy. Tak chcemy nas uznawać, a Boha prosić o miłość a smilność, so by nam pomał, a tutego ducha posłał. Smiel so nad nami, Knieże. Opokaż nam, Knieże, swoją smielność. Spuść, a odwiązaj nam nasze grzechy, a dowiedź nas do wiecznego żywienia. Knieże, smil so. Chrystie, smil so. Knieże, smil so. Chwała Bohu we wyżynach.
Modlimy so. Knieże Bożo, wierimy, że nasz zbożnik z Tobą knieży w Twojej krasności. Wysłysz nas, a daj, żebyśmy nazonieli, została on z nami hać do dokończenia świata, kajże nam to zlubił, kiż z Tobą żywa, króluje po wieki na wieki. Czytanie z apoštolskich skutków. Štěpan polada pełny Ducha Świętego k niebiu a wulada krasność Bożu a Jezusa k prawicy Bożej stejo a zawoła: Lej, widziu niebio otewrjene a Syna Człowieka k prawicy Bożej stać. Ale oni zakřičachu z wielkim głosom, zatykachu se w uši a walichu so jednomyslnie na niego. A wustorčichu jeho z miasta a kamieniowachu jeho. Svědci połožichu swoje drasty k nohomaj młodzieńca, kiż Saul rikaše. A kamieniowachu Štěpana, ki so modleše prajo: Knieże Jezuso, przyjmij mojego ducha. Potom na kolena padnuvši zawoła z wielkim głosom: Knieże, nie liczim to za rych. Tole prajuši wusnył kniezu. Słyszeliśmy słowo Boże. Drugie czytanie ze zjelenia Świętego Apoštoła
Jana. Ja, Jan, zwyszach wóz, kotry szkemnie ryczesze. Ja przyndu borze, a ze mną moja mzda, zo bych zapłacił każdemu po jeho skutkach. Ja sem alfa a omega, první a poslední, spočatk a konc. Zbožní, kociž płakają w gry jeniecza swoją drastu, zo bychu mieli prawo na štom żywienia, a smieli zastupić z rotami do miasta. Ja, Jezus, sem posłał swojego jandzela, zo bych wam to obswiecił przed wosadami. Ja sem koren a zdonk Dawidowy, swieczaca jutnica. Duch a niewiesta prajtaj, przyjdź. A sztuś to słyszy, niech praj, przyjdź. Sztuś je lacny, przyjdź, a sztuś chce, niech si darmo naczerpa wody żywienia. Tunkiż to obswiecza praj, haj przyndu Boże. Amen. Przyjdź, knieże Jezu. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Tak ryczy kniez, nie zawostaju waszkaj syroty. Ruczył so k wam, a wasza wutroba budże so wieselić. Kniez bądź z wami. Ze światościnia po Janu. W onem czasu pozbeny Jezus oči k niebiesam a modliše so. Świate Wódcy, prošu však nic jeno za nich, ale też za tych, kocy ich budzia na ich słowo do mnie wierzyć. Niech so wszyscy jedne kajż ty, Wódcy, we mnie, a ja w Tebie. Tak niech so też oni jedne w namaj, so by świat wierzył, zo se mnie ty posłał. A sławu, kotru se ty mi dał, sem ja im dał. So bychu jedne byli, jako smój mój jedne, a w nich, a ty we mnie, so bychu dojszli do dospełnienia jednoty, so by świat spoznał, zo se ty mnie posłał, a zo se ich lubował, kaj se mnie lubował. Wódcy chcą, so bychu tam, gdzie sem ja, tež ci ze mną byli, kotry se mi dał, so bychu widzieli moją krasność, kotry se mi dał. Przetoż se mnie lubował przed stworzeniem świata. Sprawne Wódcy, świat cię nie spoznał, ja pak sem cię spoznał, a tuci su spoznali, so se ty mnie posłał. A wozywił sem him twoje mieno, a wozywiam je hiszcze, so by lubość, z kotryś sem je lubował, w nich była, a też ja w nich. Dobre poselstwo naszego knieza Jezusa Chrystusa. Lube wasada, lube dzieci,
W jednym swobodniejszym przełożku Nowego Zakonia pisze przełożk słowa przez jedne ze słowami w jednym akordzie przełożone. Tutaj zaprzyjacie w jednym akordzie z obłuka hudźby zwórazni znano najlepiej, że Jezus dżęca mini, gdyż wo jednocze ryczy. Nie jest tajnie tak, że wszyscy w kurie w samsnym tonie śpiewają. To by samo wostudwe było, w śpiewnym kurie śpiewa nicht to tenor, drugi bas, trzecia sopran, druga alt, a tak dalej. Każdy śpiewa swój wóz, a w cyrku pak wúrošte z toho akord, przyjemny zwuk, harmonia, kotraż nas ludzi zwesela. A wyście najpierw śpiewali, to renie zaklinčowo. Tola pola wulkoho kora masz też dysonancje, napiatości, so całe zvukowe bloki to so zraża. Tak podobnie jest też to w naszej cyrkwi, w naszych osadach, a też w naszych swojbach, we szuli, nadziele a tak dalej. To nie jest przeco šo harmoniskie, to są też rybowania albo też dysonancje. Tola kaž pola hudźbnego krucha, gdzie so dysonance a rybovania rozrysaja, so je požišo zvuk čim bole harmoniski, to přeje se tež ve svojej cyrkvi Jezus Kristus. Nic so nebycho žane rybovania byli abo rozrysania, ale so rozvija do lubozynka. Jedno tu cyrkej, kotruż ma Jezus Chrystus na myśli, możemy dżęca znać juno z wielkim symfoniskim orkestrom przyrównać, przetoż w jednym wielkim orkestrze raja drudy 100 albo jacy hudźbnicy. A to najręcze na tym je, że to na końcu wilkotne klinci. Gdyż z przed takim ustupom z czasem przytomny możesz dożywić, jak cały orkiestra swoje instrumenty wosuje, to klinci potom jako bychu kuczki miauczyli, a psy wuli a skiwlili. Ale we wokomiku, gdyż dyrygent swoje taktowe kijesz zbinie, a zasadu poda, zacz klinci nadobo wulkotna harmonia, nad kotryż może so kujże zweselić. W każdym orkestrze masz przeco nikogo, kiż prenie, husle, raje albo na bubon bije. Tajcy uczbnicy są ważni, a tych masz też w cyrkwi, w osadzie, doma, nadziele a tak dalej. Tola przy všich tych mnohých rajariach orkestra je ważne, a to nie dobieli też pola nas w cyrkwi albo doma zabyć, so tun, kotryż bubonuje, dokładnie wie, na kotryż miestnach ma z mocu, wo bubon bić, a gdyż ma jenoś zwaha a czunio bubonej zvuki wuwabić. A tun, kotryż w orkestrze prynie husle raje, ma dokładnie wiedzieć, gdy je na redzie, a gdy je za niego przestawka. Przetoż wszyscy rajario orkestra ze swoimi mnohými rozdzielnymi instrumentami ladaja mianujce na dirigenta. A tutun
ma cyłu tworbu w łuczku, a podawa każdemu jeho zasadzenie. Dirigent rozsudza takt a tempo odbieha, a tego dirigenta mamy też w naszej cyrkwi. Nie je to znana fara, nic kapłan, a też nic bamż. Si myślę, że to Jezus Chrystus, kiż tempo postaja, a zasadzenie podawa każdemu, kaž je za nieotrybny, a kruch si to żada. Hakle przez dirigent w orkestrze poradzi so zwuk respektnie jednato, w koncertnej żurli je tale zasada samozrozumliwa. Praszam so pak, jak jest z tym w naszej cyrkwi, nadziele albo doma. Tu nie zda so mi tale zasada często jasna być. Przetoż przy niektórych przedstawieniach nie zdarza so mi wszyscy w obdzieleni samsny kruchać. Drude so mi zdawa, so prynie husleraja, hrajemy małą nucną hudźbu Mozarta, trubki, piątą symfonię Beethovena, a dujario hraja noty niedokończenie Schuberta. A to so praszam, što da dobi to być? Aber študa by zcywa tajky kruch słyszeć zcył. Poladajmy jeszcze zgromadnie na dirigenta, abo diriguja pola nas prenie husla abo bubon. Je za nas krzeszczanów, kociż w wielkim orkestrze Bożym soborajemy, jeszcze jasne dość. Gdzie aż tu je nasz dirigent, a kotry hudźbny kruch chcemy zgromadnie przedstawić? Minio, my krzeszczeniu możemy wszelakie melodie rać, ale jenoś, gdyż wopkowaja wszyscy dirigenta w łuczku, a wony kruch hraja, kotryż wun diriguje. A si myslu, so tutun kruch ryka chwała Bohu we wyżynach, a pokoj ludziom na ziemi dobrej wole. Dny z Bożym spyciom a świadkami może też za nas pełne nade Bożie być. W sobie mianujcy potom, gdy so o jednotu krzeszczanu modlimy, a w sobie o Ducha Świętego prosimy. Dokud jenoś wun sam może nas do orkestra gromadu zwieść. Amen. Chcemy so zhromadnie pomodlić w osadniku na stronie 238 cyci wotrysk noweni Świętemu Duchu. Cija 80, proszę ładajcie. Číslo 921. Chwalene buď Bóg, a wódz naszego knieza Jezusa Chrystusa, kiż je nas w nim pożonował ze wszym duchownym żonowaniem. W Chrystusu sme oznamienieni z duchom slubienia. Lubość Boża je ulata do naszych wótrobów. Modlimy się zgromadnie. Bożo, każda wótroba je otworzona przed Tobą, a każda myśl je czysta. Ulin Ducha Świętego, naszych wótrobów,
a učište naše mysli, zamoliče tako znižo chváliť a rozpomíšo ľubovať przez Chrystusa našho knieza. Любе Božo, Ty si světlo, nadzieja a ľubosť. Plne dôvere prosimy. Predahać, a chcemy odmówić ze zwołaniem Proszę Cię, knieże, moje miano znajesz Ty, niebieski Zasvěťu světčku za všetky děti, které jsou v núzi. Bože, daj jim nazornič pomoc a podporu. Proszę Cię, knieże, moje miano znajesz Ty, niebieski Zasvěťu světčku za vše přečele a přečeky. Bože, jsme děkujní za naše přečestva. Pomhaj nám, żebyśmy stajnie o dobre počaji pracovali a tyž tých zapřijeli, koci se od druhých uzamknú. Zasvěťuj světčku za naše starší. Bože, ďakujeme sa Ti za naše starší, ženu ich prácu a daj im stajne trebnú vútrajnosť s nami. Zasvěťuj světčku za všetky skorené deti. Bože, daj, bychu so zase ustrovili a nové moce nabili. Zasvěťuj světčku za všetky zemřelé děti. Bože, přivozmi všetkých našich nebojíš do Tvojho nebeského rája a troštuj všetkých žarovacích. Любе Božo, Ty si nam kajž ľubozne nanabo mać, Ty si nam naše živjenje daril. Přivzaj tute prostve a šož, tož nam na wutrobie leži, oto Cię prosimy przez Chrystusa naszego knieza.
Modlmy so. Przyjmij knieże nasze modlitwy, a wopony dary, a daj, zobychmy przez tule pokorną służbu smili przyjść do niebieskiej krasności. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Kniez, budź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy za Kniezy naszemu Bohu. Woprawdzie je hutne, a sprawne, zdobne, a spomożne. Za soci stajnia wszędzie dziękujemy Knieże, święty wódcy, wszechmocny, wieczny Bożo. Przetoż Jezus Chrystus, Król krasności, je jako dobycia nad grzechem a śmiercią do niebies spił. Jandziel jeho obdziwaja posrednika między Bohom a ludźmi, cudnika świata a knieza siejestwoby. Won co Tebi nauroči, nic by nas człowieku opuścił, ale nam nadzieję dał, zo jako ja stawy tam dojdziemy, gdzieś je won nasza woła płynli dojszł. To dla wyskażon świat w jutronej radości, ale też niebieskie silności a jandzielskie mocy, Tebi piosenka wyśpiewaja, ospietują bez końca. Woprawdzie święty se knieże żowo sieje świętości. To dla przykazamy przed Twoje obliczo świeczo zjednoczeni z całej cyrkwu první dzień tydzienia jako dzień, na którym się Chrystus zmartwychwstał przez Niego, którego se k swojej prawicy powiesił, Cię knieże prosimy. Poswiedź, tutaj daraj z rosu swojego ducha, so byś Ty nam było ciło krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać, co on dobrowolnie cierpieniu wuda. Za on chleb dziakowaše so wamaša, podając swoim wučomnikam prajo, zmicza jest cieszycy o to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak tej zawon pojedzi keluch, dziakowaše so zaso a podając swoim wučomnikam prajo, zmicza a piče šice z niego. To je keluch nowa a wieczna zakonia,
Moja kraj, kotraž bude za vás a za mnohých přelata k podávaniu rychu, činče to na mne spomínajú. To je potajnstvo víry. Spomínajú tuž sväté vodce na jeho smrť a zrovastanie, prinošame či klip živenia a keľuch rozbožnenia. Ďakujeme soči, že sa nás povoval před tobu stať a či slúžiť. A prosíme, čo pokorne, zhromaďuj nás, keď si užívame Kristusové čuvo a krev v Duchu Sviatym do jednoty. Spomínaj knieže na svoju církev, poši zemi rozbrojenú a vúdospĺne ju ve ľúbosti, hromadže s našim bámšom Leonom, našim biskupom Heinrichom a so vším duchovstvom. Spomnite na našich bratrov a naše sotry, ktorí sú umreli v nádži zo zrova stanu. A přijmi ich a všetky zemretých do svitva svojho obliča. Smie sa nad nami všetkými prosíme, že spošť nám večné živenie ze zbožnej Bohorodičelku kniežnu Máriu, ze jej naboženia svätého Jozefa, ze svätými apoštolami a všetkými svätými, ktorí sa z všich vekov spodobajú, zobychme če chválili a slavili přes Tvojho Syna Jezu Krista. Přes Neho s ním a veným dáva soči Božo všemocné vůdce, v jednosti Ducha Svatého, však chvála, česť a horoznosť, věky na věky. Nerekame jenož děti Bože, my to jsme, a ve tutie víry smíme so modliť. Vůdce náš, ty se nebesa, světlo Tvoje jméno, přiď Tvoje královstvo, staň se Tvoja vola, dajš na nebi tak na zemi, živne chlieb náš daj nám dnes, podaj nám naše viny, jako my zodpovídáme svojim viníkám, a neveď nás do zpytovania, ale umož nás od zlého. Umož nás, kníže, od všeho zlého a daj milé pokoj našim dňam. Smie sa nad nami a pomaj nám, zobychme od hricha přeco svobodní a především za mučením věšti očakovali zbožnou nádžiu a příklad našeho zbožníka Jezu Krista. Předaj svoje královstvo a moc a krásnost na věky. Knieže Jezu Kristče, svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svoj pokoj vám dávam. Tohle, knieže, prosíme, neladaj na naše hriechy, ale na víru svojej církve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, ki se živá a králuješ věky na věky. Pokoj kněza, buď stajně s vámi. Stroče sa s postrom pokoja.
Lejčenja Bože, które zbiera rychy świata. Tak reči kniez, prošu wódce, so bychu jedne byli, jako smo mój jedne.
jubilej so blíži, dodla chcemo zromadne spiewać, ten jubilejny spiew, ten tekst, że takle, nasza osada wiele ludzi ma. Proszę rozpiewać? Nasza osada wiele ludzi ma. Każdy hinak tikoce, všech pak dzierży romadzie. Każdy hinak tikoce, všech pak dzierży romadzie. Niebiesach nasz butun kniez, niebiesach nasz butun kniez, kniez, tobie dola cywa wies, yes. Tobie dola cywa wies, yes. Modlimy so. Usłysz nasz Boże, nasze spomożenie, a skróć nam z przyjmaniem tyle światości wiru, za całe ciało świętej Cyrkwie dojdzie do krasności, w której się hiżo Jehowa Chrystus, kiż jest to Bożywa króluje wieki na wieki. Mozewena na 7. jutrownej niedzieli. Nyszpo je dżęca farskiej cyrkwi 14 godzin. W klosztorskiej cyrkwi je dżęca 14 cicci, dwuryczne zromadne dżakne nyszpo, prynewoprańskie dzieci a swojbo. Różoc modlimy so w klosztrze w utoru 18 cicci, sredu 8 godzin a piatkę 19 godzin. W Kruszczycach od ponedjełka do piatka 18 cicci. W Woklecach w utoru 19 godzin a czwartk 17 godzin cicci. Szulskie gemsze są sredu 15 godzin w Kruszczycach a w utoru 15 godzin cicci w klosztrze. Prynewoprańskie dzieci z wuczbu w Kruszczycach zetkają so sredu k drugiej świętej spowiedzi w swojej wuczbnej godzinie. Gemsze w Dobrošicach są sredu 18 godzin, w Woklecach czwartk 18 godzin.
Jako přihod na wysoki svědčen sviatku modlíme so šedne dziewiatnicu k Duchu Świętemu. Doma obstarania su w útoru w Hornim Hajnku, Miłočicach a Jaworje, piatk w Jasence, Horkach, Kruščicach a Smečkicach. Sakrament Świętej Księcy spošči so sobotu a mali reorec ze Smečkec a fite luge z Pančic Kukowa. Zbierka przychodnu niedzielu je všude ze biskopski skut Krenowabi postajena. Darovanské wobajki su przy wuchodzie przygotowane. Swiatki pondzielu putkujemy do Rożanta. Procesjony z różkami wodendu z Klusztra 6 godzin 45, z Kruščic 7 godzin, z Worklec 7 godzin 30, putniskie kemsze na wuce su 9. Od 13 do 26 oswiecimy swiedźensku dekadu 800-letnego jubilejnego prynnego pisomnego naspomnienia Kruščic. Przeproszujemy osadnych swiedźen zromadnie oswiecić, wugotować a przygotować. Za przygoty je trybna pomoc, za to leża w wolnym zakodzie cyrkwy listczyny z konkretnymi nadawkami. Prosimy wiernych, so do listczynu zapisać. Wutrobne zapłać po sredu 4.6. prosimy o pomocniku dziewięcich k natwareniu szpundowania za stan, a 15.30 k natwareniu stana na swiedźeniszczu. Czwartk 5.6. 17 prosimy o pomoc mużów a żonów k redzeniu dennych oknów Farskiej Cyrkwy. Okna mają się k tomu upojasnić a dele dawać. Dnia 25. zemry w starobie 102 lat Hanna Nowakec z Jasence. Patrzo pusto wieczora je w útoru 10.6. od 17 do 19. Kołanie popielnice a requiem z tej sredu 1.6. w 16 godzin. Daj zemrety wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje mirę. Sakrament Świętego Mężestwa chcecie sobie zaudać, prosite wiernych o modlitwu, a przypowiadajcie so k drugiemu razie Marko Kokoc z Kruščic a Margit Žurkec z Kašec w obaj katolskiej. A trzecim razie Józef Brezan ze Smečkec a Liza Reorec z Nowej Wieski w obaj katolskiej. Jej uwierowanie jest sobotu w Kruščicach. Porad Božích służbów, niedzielu 10.30 za kietę münków z Horku, 14.00 nyszpa. Pondzielu 7 k Duchu Świętemu, 18.30 różoc wo mir a pokoj na świecie. W útoru 7 godzin za zemretego Jana Hermana, syna Petra a zemretych swojbnych z Nowej Jasence. 18.30 różoc wo mir a pokoj na świecie. Sredu 15 szulskie gemsze na wieste mienienia, 18.30 różoc wo mir a pokoj na świecie. Czwartk 18.30 różoc wo mir a pokoj na świecie. Piatk 18.30 różoc wo mir a pokoj na świecie. Święta spowiedź pola knieza Fahra Delenka. 19 za żywych a zemretych swojbo Wetzlichec z Rajnce a Henrikec z Nebelčic. Sobotu 13 wierowanie Józefa Brezana a Lizy Reorec. 14.30 księdza a Mali Reorec, 15.15 księdza Fite Luge z Pančic Kukowa. 18 godzin Święta spowiedź, 18.30 za zemretego Jana Kmiecza a Manžesku Mariu a zemretych swojbnych z Worklec. Niedzielu 7 godzin za zemretego Joachima Šliža z Rajnce. 9 godzin za osadu, 10.30 za zemretego monsignore Mirčina Zalovského. 14 godzin nyszpa, 15 godzin poswięcenie rajkaniszcza w Nowej Wiesce. Pondzielu 7 godzin procesjon, 7 godzin też za zemretego Jurija Czornaka a starszego z Nowoslic. 10 godzin 30 w osobitym imieniu Różence na wódce su dziewięcich putniskie gemsze. Szanowanu niedzielu. Sobie dzieci, nitko ja was proszę, dobrytka šińć, dokie ženca macie możność osobite żonowanie dostać. Chcemy się zromadnie modlić, żebyście też na waszym puczu Ducha Świętego stajnie dożywili.
Czyńcie przed z godzinka.